Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she Puri! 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 Piri! Eh, manilah anak duroko ko. Piri! Ni anak, oi! Apo payah ni duo Honda tuo ko? Kunci puri tanggai tu nyo mada bana puri ya. Eh, tu konan tu. Nonton puri sudah boleh. Ancik puri angko lah sentrum aja nuri. Pijak puri kali ko. Ah, lai tu bunga. Eh, Mak. Baiklah. Mada pun ah, masuk ngigau nyo manggasir. Nonton mandapak aku lagi. Iko roto gaek, Mak. Tingga cik. Yalah. Apak puri nyo dapak den tu. Apak awak itu tu. Dapak den, apak puri sorang ni. Awak itu ni. Apak ang sorang itu ni. Tangan kencong. Tahu lah, bapak ini tu. Jua roto baja boleh ke? Piri! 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 Eh, tu nan gaek tu. Puri! Caco ni. Nan main Honda tu gaek. Eh, anak oi. Apo lai tadi lah dia? Apak ngimbau puri. Apak awak itu? Apak den tu. Apak awak baduo itu di. Boleh tengok apak den itu lo. Apo nampak tu? Pernah ajak. Apo gaek tu nyo galeh ke? Ha, gaek? Apo lai gaek? Eh, duroko nak yo, Puri. Ayo, Puri. Dongan, onyo baik nonda betul. Puri, tengok kombang, Puri. Oi. Tengok kombang, Puri. Capek lah, Puri. Biaso bapak ang banyak, Puri. Mantarik rokok apak ang, ah. Kan dah agak miso. Ah. Oi. Oi. Eh, masuk naroko, masuk ka Puri. Ah, mati je. Boleh, ha. Ang palawan bona nyo pilih. Alah, palawan baiak den. Tengok kombang den. Kena kapak di. Mati boleh di. Nanti jangan ko. Apo hari kini, Puri? Hari baa. Baa. Yo. Deh, bisuak lah rayo boleh dia. Yo. Ni kaji rayo boleh. Eh, semenjak kalian lahia. Baju tu tu boli dapak tu rayo dapak gaji tu. Maningga urang ka amai kalian tu, lahia kalian. Apo kau ndak apak? Luna ado apak kuruban sajak kalian lahia. Kau ndak alih puri. Taragak apak kuruban. Kuruban juo awak tu. Yo kau kuruban juo awak tu. Kuruban dulu itiak sasini indo. Apak ndak ado titi ni. Tu ibong dapang ke? Apang dah agak bakuruban. Urang karayo. Ndoi putu. Karayo nak. Ang ka diaroknyo ka Puri. Tengok gombang ciko laku. Cubo apo? Honda dayek sadang tu. Ah, jadi. Ali dek onyo Honda den ponik main mah tu. Ya, yo kuruban lah ndak ado kini. Ndak lamo apang cando leh. Stiper, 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 Pak. Tindok urang ngantuang ngecek ni. Ang diroko. Eh, iyo. Buri ngecek tu dongan den, dongan tu. Mati tu, Pek. Gaek. Ang diarok leh, Puri. Belum. Apak tagak karuban. Apo lah ka korojo? Ini mah, bisa ado sorang sonda tu, Puri. Honda ado sorang apak ka deh? Eh, sorang baiak dapek, Puri. Indo nak sabagai anak aso. Minto karuban talua itiak apak ni. Ayam lah balian. Eh, den duit tu pikia ni Honda pikia. Dek ang baiak Honda ka? Ang tolong den sakali ka baiak. Kuik ka nama den nah, kok nariak kosiak ang aten koto nah. Ti Honda den lah. Lah, dek ang baiak lah. Akal lah dek ang Honda. Lalu cito tu. Apak ang lah ka mati ni. Den bao. Ndak, den dia. Ang salajio. Iyo, ndak, den lah. Lah, lah, makan lah, lah, lah. Ah, nampak, nampak. Dah lah. Eh, Puri. Ha, apo Puri? Mangaten indo. Sampan lah ado Puri. Bidaro, apo karuban? Eh, ya, ya. Urang pojok sampan ado ni, ha. Tu nan pojok ado Puri. Tapi akar ni. Ai, tu, bro, diajak lagi tu, ha. Lah, sudah tengok sampan ni. Lah ado kosong tu. Pan ado, ado, ha. Kan tu kito ilang akal, Puri ni, Puri. Tak tahu karuban, nampak tagak ni karuban. Eh, iya, iya. Sampan dah ado no, ha. Ah, cari channel, nah. Lihat dia tu. Ha. Ya, ado dapek akal dah. Dah ado dapek sampan nama Piri. Ah, itulah Puri yang ni soto sapo? Ha, lah. Di posisi lah. Ha, lah. Cukup ya. Ini dapek dia yang kurban. Ha, lah. Lah, cukup gitu lah. Ni anak apa? Juga ayam dah. Iyo. Lai. Ai, kontang lah, cewek. Apo ni? Apo yo? Bu, lah sudah kami ngaten kosiak si oto. Si oto kuniang katonyo, Bu. Eh. Barapo? Ngaten ciek 15 ribu. 15? Ado, ado limo. Limo? Yo, limo. Limo, 75 deh. Ha. Dolar pon murah, Bu. Barapo tibo ni? Tu pandai ibu tu, barapo ibu ko boi? Tu 50. Ah, deh. Lah, ibu. Ah, ado. Ah, duo sekali tu, Pak. Aduh. Makasih ya, Bu. Ya, kembali. Oh, ini mah. Den salam urang. Alek pun. Eh, cabiak kecil pun, Pak. Kenapa tu? Woi, cabiak, cabiak. Roti puri namo tu. Apo, Kak? Pulang, Lek? Pulang, pulang, Lek. Wali juo ayam kurban apa ni? Nah, ni duduk di belakang ni. Masuk dulu, ah. Siap. Apo dek baronti lang? Eh, lo acen mah. Pojok kori mah mah. Au bagai mah, tagak bali aia mah. Eh, adong piti dah. Piti dak? Deh. Awak ko jo mai, piti ado, oi. Ha. Ko piti karuban tu apang ko ka? Bisa lah, lanjuang lain dah. Bali aia, cik, baiak lu ah. Bekok aia pikian ko. Eh, iya, iya. Apang lah ka mati dah karuban dah. Ha, lai kio lah. Mak nak ajak aku mah. Yo, bali Honda dek den. Bawa urang Honda, bawa urang lolok. Iyo, Honda dek den. Piti di murapik den Honda tu. Eh, aku ajak Honda ke. Mati. Nonton ku ajak, anu kurap ku ajak. Mati Honda mah, longi. Eh, buat. Taruh. Eh, ko lo biar kuik ke, ha. Lo mau nang mah. Dompeng, dompeng. Eh, alih dapur. Mana? Ha, dapur. Umat dah lah, dah lah. Mana, ha? Ha, dah. Lorak uri, Honda dek den tu. Guru ensing. Ha, apo lalu lah, ha, tibo lah. Oi, oi. Oi. Apo cari tu? Mano lah? Apo aja? Apo aja? Mati. Mati, eh. Ya, iya. Tu, ko apo lah? Bulan ni, bulan. Bulan ni, bali ayam Maudin nya, ah. Lagi lah. Ha. Yo, yo. Eh, pinang puri. Ai, macam kali. Lah iduik, Jang. Woi. Apo jar dah? Kalian ado apo dah? Nak mati, nak pambantang ni. Mau dah, mau dah, mau dah. Ah, siap leh, ha. Tolong bawa kendak, eh. Lah. Mati tadi, leh. Eh, borek pajaga. Tandan, tandan. Mati kali tu. Oh, ya, iya, deh. Mano dah? Mancari ayam. Eh, tuan tudang urang manjua ayam siko. Cilako dah kak mancari ayam ka, mati nyak tadi leh, ha. Ayo siko bona dompetnyo dah. Ha. Di belakang iko ni. Iko urang manjua ayam itu. Aku pun nak cari ayam ni, bantik pun balon ni. Ha, lah. Ha, nah, mana? Kito cagu dong tahu. Nah. Tadi, eh? Ha, nah. Tu apak bajak itu bana. Ha, ko nyo urang kata. Tu ayam. Ha, iko. Oh, dah. Oi. Ha. Paja. Tengok ayam. Ha, tengoklah. Paja lah. Ha, ancak ayam mah, ayam jantan. Ha. Jangan jika karuban. Tu. Cuk gaek, ha. Mambali ayam. Ai, ka bajua. Ah, apo ancak kah? Sayang kaba dulu, Po. Eh, ndo lah awak nampu dulu. Bang, jaba di kok. Ah, kau tanyo lah, capek lah. Alah. Bali, bali lah gaek tu. Ayam ni, Po. Boleh. Ah, biar tu, sini deh. Ang nak rokok, mati, sang. Eh, pur, pur. Tahu nah. Ayolah, ini ka boda lah. Ah, sayang tahu ya. Eh, kau tahu ah? Oh, Mak. Ya, anak-anak kena-kena ayam, Mak. Kembali ayam ni. Aku tu jual. Iyalah, jual lah. Eh, ndak ado salah deh. Ndak ado salah, aku jual ayam ni. Ndak ado sapo je. Iya, iya, itu apa boleh lah. Ah, lai je. Lai. Aia lah. Bapo ni lai jadi dibali urang itu? Iyo je. Iyo, tarimo, batua pilih. Tantulah. Ayo, Abah, baretong deh jadi. Ha, apo carito? Ah, baretong jaba ni namonyo ni. Jadi. Oh. Kalau den baretong, ah, maksud aku piti. Nah, di Abah je lah. Ha. Eh, ado pitih tu pun. Ai. Hilang lah bunyi kan. Banyak ni kain deh. Aku masuak ni, kocek kiki raya. Kalau siko urang jua terus nak aku masuak kan. Ondeh. Ondeh tu ni. Eh, buat dia yang jual. Lah, aku bala ayam dari dah. Lah, keluar ayam ni. Gila wayah dia abang. Toko aku jual lah. Ayam jual ancak je, Pak. Iyo. Di situ aja ayam ni. Yalah, ayam apak puri pun. Oh, peninggai ni. Oh, ayam apak puri. Eh, dah kali, Tuan. Ah, tolong aku aja kali. Eh, coli lah ayam ah. Mati dia kali udah pun. Keruban jahat apak dinye. Eh, dapek juo ayamnyo, eh. Iyo, dapek ayam. Onggi. Pulang ni, pulang. Alah, alah, alah. Ada juga ada pun. Boleh, boleh. Ah. Ah. Hai, ini udah hancur kali. Apo ngelok lang siko? Eh, ado ayam, ado ayam. Itu masih pun. Itu mang, ah? Itu mah, eh. Napong siko? Nyo ayam ni ancak ampak ado ni. Ancak ayam, eh, tuan. Ancak lah. Hei. Jagoan. Dok balo. Larang. Awak ado ayam apo? Apo ado ayam, kalau iko ado? Ado apo ni kan? Iko ndak bisa adu-adu sajo. Hei, hei, iya. Barapo piti, tuan? Nah, ini bos ah. Barapo piti hasilnyo, bos? Hah? Barapo hasil ayam iko gitu, bos? Kakak ini. Kita bisa. Hai. Aduh. Ah, niat masian sado ka? Ah, sajuta. Ah, manggodang ado ayam ikan tu. Iko apo ndeh? Dok, itu bisa Pur, pur. Pur, pur, ni ayam ni, bo. Ah, dua ayam ni sontak. Monang aja ni. Orang monang aja ya. Juta ni. Adi, adi lah. Lah, ha. Roti namo. Pembangkang ya. Eh, eh, juta. Bagus ni, iko ayam ni. Ah, lah. Mano beten lah? Ah, beten pen lapang lah, Zek. Lomak, Zek, lah. Ko bajanji ni, Adi rumah lah. Iyo, kok ndak bayia tu. Ai, mang lah. Ah, jadi ang kok apo? Pitih dia tengok lah, Zek, tu. Oh, ndak jamin ni, Zek. Ah, eh? Alah, itulah. Aduh, tukang jaminnyo. Ayam den nang dari. Bos, bos, nah, bos. Lawan dah, bos. Ndak ado ni. Mano Kak Adi? Eh, ayam itu sabananyo anu dah, ayam kepala luo nak den ni. Ndak usah lah den tu tadi. Kan nyo bos iko mah. Boleh adu. Ayam di sabananyo anu dah, untuak ayam kuruban ni, untuak urang gaek tu. Eh, ayam kuruban. Yo, mambana den dia. Babaliak ayam di daliak ka den gua. Batengok sana beko ya. Baliak ka Monang. Alah. Jan adu ya ayam den di. Iko adu apo? Alah. Ayam manang indo. Lah. Alah, mulai sele lah. Hah? Alah. Alah. Urang ni kuaso ni. Ah, ndo be den nan joliang bayia. Lah lari tu dia ni mah. Ah, ang lah kalah ni. Ah, piting, piting, piting. Bos, bos. Piti, bos. Eh, lari dia. Pur. Copek, Pur. Pulang le, Pur. Kabur, kabur. Woi. Woi. Ang dong aja deh. Woi. Oh, Pur. Woi, ayo, woi. Bos. Bos. Apo caro bayar, bos? Hah? Togak lah. Ang do bapiti den tu nyalek adu ayam. Eh, kalau urang ka nyalek tu bapiti, bapiti je. Yo, ndo rancak adu mah tu. Dek ayam tu pocin tu, itu balopin. Apo ka, Bos? Apo ka? Dodoi salai. Dodoi lah biru baja ka, ha. Hah? Lah biru lah mano, ha? Kok siapo untuk baja ka, ha? Ni bontot lah ditanyo leh. Ang malawan je adu ya? Adu untuk pas mah tu. Jadi? Lo baliak ayam ang ni mah. Tadi awak kan lah sepakat. Ang bayia lah sobek ha. Ya, ayam ni mano? Ayam ni jaminan nong eh. Kanting mano ni mah ayam? Sobek den poi ni lari, lari ayam mah den jatuah. Tu apo ka, Bos? Lawan dah, Bos. Bayia dulu, Jole. Lopen lah, kami pulang ni. Lopen, lopen. Boleh pulang. Bayia dulu, eh. Ayo, Mak, nak. Ado ayam ni, kosong. Yang kiret tu. Belum ada, Mak. Iko pocin tu lopen je ayam. Pulang baliak. Tu apo ka pitian tu, Bos? Dah. Tibo lah kami dah. Tuk garuban kami dah. Eh, ang mujua bos ni elok ni. Mujua ang. Engkau ang nang. Ha, mujua ang tu nang suang tu. Eh, ni ado ayam garang ulang alik ikut. Awas ang tu. Pulang alik. Kau dek garuban tu ni kena kan. Ah, awas tu. Pulang alik tu. Awas tu. Mantang dah. Bayar main do apo ni tu baru boli baru. Ah, tengok dah. Dah, dah. Deh, pernah. Tidak. Hei. Hei, ini goyang tu. Ya, tidak. Hei, Pur. Mano eko, Pur? Mancari ayam. Pak ka kurban juo. Ya, ayam dia, ha. Dah, ayam dia, Pak, kurban dah. Ai, ha. Ayam mak kurban, kurban, Pak. Ayam deh, alhamdulillah, ya. Ni deh. Siap ayam, Pak. Dua aruk wonan banak juang. Piri ke mano? Ni, pajari, ha. Dua ngati, mati lagi di kol. Ha? Dua aja, ah. Baadu ayam kan mahal lu. Eh, yontang ye, Pir. Iyo, den nyo ndo niat pado nu banapak ni ko. Eh, ang le. Ancak mati tang cok. Isuak rayo le, le. Rayo baik urang. Eh, patang. Mati jo, Pir. Ha? Minta maaf lah ke den. Mantap lah minta maaf. Ah, den nyo ndo niat mambali ayam ni ko. Isuak urang ka rayo le. Buat isuak baik urang rayo. Tu urang mah puli kambang lah. Kurban, kurban. Tahu dia amang manangih ni urang. Nangih baiak dah. Eh, lah serak kacamato apo? Apaan kacamato ni? Eh, ang ni. Nampak eh, ragu dah kali. Ayam ke? Ayam dia. Kami dari tim Potiang Umba mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Batang kolom tumbok batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La